محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا مكي يا مدني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأزواج محمد وأولاد محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ألف ألف مرة. Imam Shamim, nou bann frer, nou bann ser, bann gran dimoun, bann zanfan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, Allah finn donn tawfik. Nou finn ekout tilawat al-Quran, nou finn tann bann hamd, bann naat, bann nashid. Allah donn tawfik nou fer amal lor sa kelke parol ki nou pou tande. Me mo bann frer, pou ki nou kapav fer amal lor parol ki nou pou tande, spesialman hadith de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li inportan pou ena respe. Si azordi ou trouve ki dan bann program spiritiel, ou al dan khatam, mehfil, mawloud, ourous, boukou ourous pe fer, boukou program pe fer, me malgre sa, ou trouve ki mousalman pa profite. Premie rezon mazer, se nou pena adab kan nou al dan sa bann program. Li inportan, mo bann frer, ki parey kan ou al travay lematin, ou kone ou bizin pran enn bin, ou bizin abiy ou korekteman, ou parfime ou, ou ale, zis pou ki, enn, ou pa donn dimoun difikilte, e deziem, ou bizin prezant oumem dan enn bon fason. Afin pou kapav profit bann program de se zanr, li inportan ki kan ou pe vini, ou vinn sa fason ki Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Ou bizin fer wouzou. Wouzou li inportan. La, si nou poz enn kestion, nou finn vinn la, alhamdulillah, Allah finn donn enn frer, enn ser, enn zanfan. Donk, pou montre so kontantman ki li gagn zanfan, li organiz enn program. Hein? Shokrana, kouma nou dir. Me kouma pou benefisie? Ou kone kifer finn invit ou isi? Se pa zis pou manz kelke pla ki pou done ou gagn kelke bwason. Ou finn vinn la parski sa dimoun, li pe atann ki pli tar, kan sa imam pou fer dwa, atraver ou amin ki ou fer, atraver ou prezans, Allah fer koboul dwa ki pou demande. E koumsa, ou pli tar, kan ou pe fer bann program, ou atann ki sa bann dimoun ki pe vinn dan mo lakaz, atraver tilawatul Quran ki zot fer, atraver amin ki zot pou fer lor dwa de sa gran dimoun ki pou fer, Allah met barakat dan mo lavi, e osi sa mama, papa ki mo finn ena ki'nn kit dunia, kan pe fer dwa e magfirat, mo mama, papa profite atraver amin de sa bann dimoun la. Me kouma sa amin pou ena lefe si oumem kan ou pe vini, ou pa vinn avek wouzou? Oumem kan ou pe vini, ou'nn fini fim de, trwa sigaret, pa kone ki kalite parol finn sort dan labous, li pa korek. E seki mo pe dir, ou trouve ou finn met fler, e pli tar ou pou trouve ki kan pe fer salatu salam, abitie par itr, aktar, met, pa abitie donn tou bann dimoun, nespa? Mo poz ou enn kestion, kifer fer sa? Ki rezon? Plizier fwa ou al dan bann program, ou trouve met fler roz. Apre pran delo roz done, oubien donn aktar, ki rezon fer sa? Plizier rezon ena, mo donn ou enn. Le gran imam Malik, rahmatullah alayh, gran imam. Limam Malik, dan zamana kot li ti pe etidie, so khadim rakonte, li dir ki mo'nn fer enn remark avek Hazrat, ki a sak fwa ki bann dimoun vini tap laport, mo ale, mo al ouver, Hazrat dir mwa, dimoun finn vini, ki pe rode? Li dir, Hazrat, sa dimoun finn vini pe rod fatwa. Alor, kan pe rod fatwa, vedir pe rod enn konsey. Alor, dan sa moman la, Hazrat kit kiksoz ki li pe fer, li vini, li dir, "Beta, ki problem?" Li dir, "Sesi, ena sa, ena sa." Kan li fini ekout sa problem, li donn repons. Li dir, "Mo'nn fer enn remark." Li dir, "Arive kan bann dimoun vini tap nou laport, sa dimoun la dir, 'O intel, apel Imam Malik ki mo anvi aprann hadis avek li. Oubien mo'nn tann enn hadis, mo pe anvi konfirme si pa sa hadis bel e bien existe.'" Alor li dir, "Mo'nn fer enn remark. Zame Imam Malik vini." Li dir, "Beta, dir sa dimoun la, ti ena enn plas spesial, nou apel li masjid pou konpran." Li dir li, "Beta, ale al dan masjid." Li dir, "Fer sa dimoun la atann mwa dan masjid, me beta, ki avan sa dimoun rant dan masjid, ou pran lobann, pran agarbati, parfim sa plas kot sa dimoun pou al asize." Allah, Allah. Li dir, "Kan mo'nn fini fer sa, mo retourne, mo tann Imam Malik pe begne, li pe fer ghusl. Kan li fini begne, malgre ki li ti pir, pa ti napa, lekor ti deza pir. Li dir, kan li fini begne mintnan, li met enn zoli linz, enn zoli djouba. E kan li fini met so djouba, so kamiz, li met parfin itr. E apre, li al dan sa plas. E li asize, li explike. Enn fwa, mo'nn trouv sa. De fwa, mo'nn trouve. Trwa fwa. Finalman, mo dir, "O Hazrat, boukou maf, mo anvi demann ou enn zafer. Dimoun vini, vinn demann ou konsey kouma pou rapros avek Allah, tel problem, tel difikilte pe gagne. Deswit ou vini, ou explik zot, ou donn zot konsey. Me kan bann dimoun vini dir, 'Mo anvi aprann enn hadis,' oubien 'Mo anvi konfirm enn hadis,' ou fer zot atann. E ou fer mwa al dan masjid, parfim sa plas. Malgre ki oumem ou deza prop, ou ti pe ekrir fatwa, ou pe ekrir liv, ou re al begne. E linz ki ou ena lor ou, li deza prop, me ou sanz ou linz, ou met enn pli zoli linz, ou met ou imama, ou vini, ki rezon fer sa? E pa zis ou met imama, ou met aktar. Kifer ou fer?" Li dir, "Beta, sa mo fer zis par adab parol de Rasoulullah. Parski sa parol ki mo pe al dir la, pa ninport kisannla so parol, parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kot Allah dan Koran, limem li vinn kom temwin, li dir ki sa Nabi, sa Rasoul ki zot pe trouve devan zot, li pa koz par limem, parol labous pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me parol vinn depi Rabbul Alamin." Li dir, "Kouma mwa, mo pe al dir sa bann parol, sa dimoun dan difikilte, li bizin dan enn plas kot santi bon. Pa zis santi bon, sa dimoun ki pe dir, par adab pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa zis leker zoli, sa dimoun la osi, li bizin zoli kan pe dir zoli, zoli parol. Donk, si ou pe vinn la, ou anvi tann zoli, zoli parol, sa dimoun ki'nn abiy li, pourkwa mo'nn abiy mwa koumsa? Parski sa se loner, respe ki nou ena zis lor parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me ou fer atansion, ki si ou anvi, parey kouma ou tann dir hadis la bien zoli, parey kouma ou tann dir sa hadis, enn gran hadis, pou ki sa hadis li fer linpak dan ou lavi, pou ki sa hadis li desann, li rant dan ou leker, ou osi ou bizin zoli. E ki apel zoli? Ou abiy kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eski ou kone enn namaz ki ou fer ki ou met bone, e enn namaz ki ou fer ou met imama, li pa parey? So sawab pa parey. Ki rezon bann oulama dir? Parski enn, sa bone ki to'nn mete, wi, li akseptab, me deziem la, to'nn met sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor to latet, par barakat sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah ogmant daraja sa namaz la. Se sa Rasoul ki ou finn vini ekoute. Donk, kan vini laprosenn fwa, vinn avek wouzou. E si kapav, met enn djouba kan ou vini. Li ena enn linpak dan ou lavi sa. Petet la ou pa pe konpran li, mo bann frer, letan pa permet mwa pou explik ou barakat enn djouba. Barakat enn djouba. Les mo rakont ou enn ti bout, answit nou rant dan enn hadith e nou termine, inshallah. E mo fer kasam par Allah, sa program ki ou pe asiste la, la, dan Sahih al-Bukhari, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini explik ou so bienfe dan axirat, kouma li pou enn bienfe pou ou. Si arive mo pa gagn letan pou explik li, taler kan ou al lakaz, Al ouver Sahih al-Bukhari, hadis 6560. Sayyidina, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li explik baraka ki enn dimoun profite de bann program dan axirat. Sawab ki li gagne dan axirat, parski lor dunya li ena asiste bann program spiritiel. Inshallah, si gagn letan, nou explik lor la. Me avan tout soz, dan Koran al-Karim, Allah Azza wa Jall, li rakont nou evennman de Mousa alayhi salam. Li rakont nou levennman de, ale, nou poz enn kestion. Mousa alayhi salam ti ena enn frer. So frer, kouma ti apele? Donk, li inportan sa, li inportan, kouma mo dir ou, bizin ena respe, ou pa zis vinn la, ou kone problem ki ete Ahlus Sunnah wal Jamaah, pourkwa pe gagn kritik? Ou donn boukou pli linportans sa briani, dir mwa mo pe koz manti. Kan ou pe fer enn program la, premie dimoun ki ou gete si lib, ou get Bandari si lib. Apre ou gete si pou gagn imam, enn maulana pou koze. E problem, kom la mintnan, nou bann ser pa interese pou ekoute, parski zot ena bann soz a rakonte. Li inportan sa, konn respe de sa program. Zame ou pou, ou kone, hadis, letan pa permet mwa pou rant an detay, me ou bizin konpran li. Kom mo dir ou koumsa, fer boukou bann program spiritiel ou ale ou pa benefisie pou ou fot. Sa ayat Koran ki mo'nn resite, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi." Kisannla pa konn sa ayat la? Ou'nn konn ayat la, me ou pa'nn konn tafsir de sa ayat la. Tahta hadhihi al-aya. Anba sa mem ayat, qala Allama Ibn Kathir rahmatullah alayh. Allama Ibn Kathir rahmatullah alayh dir, "O mousalman, ou fer bien atansion. Program spiritiel ou pe fer, Allah so rahmat, barakat pou desann. Me ena program spiritiel ki ou fer, olie ou gagn rahmat e barakat de Rabbul Alamin, ou gagn azab." Allah, Allah, Allah. Me kouma? Pe lir Koran, pe lir doroud, me kouma gagn azab? Lexanp e swit, li sit enn hadis ladan. Li dir, tou sinpleman parski kan mousalman finn tann le nom de Muhammad, zot pa finn trouv linportans pou dir sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo finn gagn lord pou dir amin." Jibril al-Amin finn vini, li dir, "Ya Rasoul-Allah sallallahu alayhi wa sallam, mwa Jibril al-Amin, mo'nn gagn lord pou fer dwa. Ki dwa? Mwa mo dir, o Allah, ki ou avoy ou malediksion lor sa mousalman ki li pa'nn konn respe Rasoul-Allah sallallahu alayhi wa sallam, so nom moubarak." Mo bann frer, si pa konn respe, si pena adab pou zis nom de Rasoul-Allah sallallahu alayhi wa sallam, Allah so malediksion desann lor ou. Allah, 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 qu'en est-il de sa mousalman ki mehfil pou Rasoul-Allah sallallahu alayhi wa sallam, ou pe asize, ou pena respe? Allah, si zis nom, malediksion desann, koler de Rabbul Alamin desann, qu'en est-il ou met ou prezans dan sa mehfil, me ou pena adab pou sa mehfil? Me ki arive de lot kote si ou ena adab pou sa mehfil? Sa osi nou aprann. Ankor enn fwa, le gran imam Malik rahmatullah alayh. E selwi ki pe rakont sa evennman la, la, se limam Ash-Shafi'i rahmatullah alayh. Limam Shafi'i rahmatullah alayh, li koz avek so bann zelev. Li dir, "Beta, nou ena bann gran personaz aktielman Lil Moris, fer enn devwar, avan zot kit Moris, ou ale, ou al met ou prezans." Ki rezon? E sa parol ki mo pe dir, se pa mo parol, se parol de Imam Shafi'i rahmatullah alayh. Imam Shafi'i rahmatullah alayh dir, "Beta," li koz avek so bann zelev. Li dir, "Beta, kan Allah donn ou tawfik, sa ti lavi ki ou ena pou pase lor dunya, li donn ou tawfik pou viv sa zour, viv sa moman, viv sa lanwit, kot dan ou basti, dan sa landrwa ki ou pe reste, enn alimuddin pe vini. Enn mufti, enn maulana, enn allama, enn hazrat pe vini. Alor fer enn devwar, ou ale, ou al ekout li, pou trwa rezon." Li dir, premie rezon ladan, parski premie, li ena konesans, li ena boukou konesans ki li pou partaze, e Kiksoz ki ou pa kone, ou pou aprann. Vedir ou pou gagn ilm, ou pou gagn konesans. E li dir deziem, sa bann personaz, kan zot partaz konesans, sa konesans ena enn lefe dan ou leker sa. Kan zot koze, koze la desann, sa bann parol, li desann, li rant dan leker, e kan li rant dan leker, li vinn enn fason pou rekonekte ou avek Rabbul Alamin. Deziem, atraver zot parol, zot konesans, ou rekonekte oumem avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. E li dir trwaziem, sa bann kalite program, sa bann kalite mehfil, fode pa ou panse zis ou prezans ki inportan. Fode pa ou panse ki zis dimoun ki al laba. Allah Azza wa Jal fer bann farishta rahma osi prezan dan sa bann program la. E ou pa zis benefisie rahma de Rabbul Alamin, li dir sa bann farishta rahma la, kan zot vini, ki kalite rahmat zot amene? Li dir kan zot fer dwa dan sa bann program, bann farishta de rahma dir amin lor sa dwa, ou dwa koubour. Li dir koumsa, beta. Enn fwa, dan Koufa, dan Muharram, ou tann sa non la bien, non? Koufa. Li dir dan Koufa, ti ena enn masjid, e bann abitan de Koufa finn tann dir le gran Imam Malik pou vinn fer enn program. Li dir kan nou tann sa, alor ti ena enn madam, fek marye, zenn, bien zenn. Li fek marye, li dir, "O mo misie, mo'nn tann dir ki Imam Malik pou vini. Alor, enn reket mo ena. Ale al gete si dan sa plas, zot finn fer aranzman pou bann madam osi kapav vini, kapav aprann. La, mo fer enn reket a bann dimoun ki la, nou bizin koumans ouver laport masjid pou nou bann ser. Si azordi ou trouve ki nou bann ser pe deroute, si ou trouve azordi nou bann zanfan pe deroute, si azordi ou trouve ki nou bann zanfan pe pran bann move semin, se parski pli gran liniversite ki sa zanfan la kapav frekante, pli gran liniversite ki sa zanfan la kapav aprann, trouv dan godi de so mama. Me si sa mama la mem, limem pena konesans, kouma li pou fer tarbiyat de so zanfan? Donk, inn ariv enn moman ki nou ouver laport masjid pou nou bann ser. Li inportan sa. Alor sa madam, li dir, lexanp la, li la, seki mo pe donn ou. Limam Shafi'i, li dir, sa madam dir, "O mo misie, al gete si mo osi mo kapav vini, mo anvi aprann, mo anvi ekout Imam Malik, rahmatullah alayh." Alor sa misie finn ale, kan li retourn lakaz, li dir, "O mo madam, pare, se swar nou ale, nou al ekout Imam Malik." E li dir, kan mo'nn sorti, mo'nn ale, mo'nn ekout Imam Malik. E Limam Malik, rahmatullah alayh, pe explik nou kisannla Allah. Li pe explik nou kisannla Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Mo leker finn boukou kontan. E kan sa program finn fini, telman mo'nn gagn konesans, telman mohabat finn rant dan leker, mo trouv Imam Malik par devan laba, li pe fer dwa. Li pe fer dwa avek Allah. E tou dimoun pe fer amin. Li dir dan sa moman, sa madam limem li rakonte, li dir mo fer enn dwa. E sa, li inportan sa. Vwala pourkwa mo dir ou ki kan enn alim li vini, enn oulama, enn allama, enn mufti, enn hazrat vini, ale al asiste. Parski kan li fer dwa, si ou osi ou fer dwa, farishta dir amin e ou dwa koubour sa. Sa madam, li dir, kan li pe fer dwa laba, mo osi mo'nn koumans fer dwa. E ki dwa li'nn fer, sa osi mansione. Limam Shafi'i, rahmatullah alayh, li dir, sa madam, li dir, "O Allah, sa konesans ki ou'nn donn Imam Malik, o Allah, sa elokans, o Allah, sa barakat ki ou'nn met dan ilm de Imam Malik, ki koumsa li'nn fer nou kone ou kisannla. Koumsa li pe partaz konesans ki Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, finn kite. O Allah, mo'nn marye. O Allah, pli tar, inshallah, mo pou gagn zanfan. O Allah, dwa ki mo pe fer, sa zanfan ki ou pou donn mwa, fer li parey kouma Imam Malik. O Allah, sa zanfan ki mo pou gagne pli tar, mo anvi ki li osi, ou met barakat dan so konesans, ki li vinn kouma Imam Malik." E li pe fer dwa, li pe plore avek Allah. Sa program fini, li retourn lakaz. Kelke zane pase, sa madam tom an vwa de fami. Li donn nesans enn zanfan. Me kan sa zanfan gagn 2 an, enn garson li gagne. Kan sa garson gagn 2 an, Allah Azza wa Jal, li pran poto ki ena dan sa lakaz. Allah Azza wa Jal, li pran sa misie de sa lakaz la. Me sa madam, li mazinn sa dwa ki li ti fer, li travay. Li ramas sou par sou. Allah finn donn enn nesans enn garson dan sa lakaz. Nou fer dwa ki Allah Azza wa Jal met barakat dan so konesans e Allah servi sa zanfan la pou propaz din al-Islam. Allah fer enn alim sorti dan sa lakaz, inshallah, enn hafiz al-Quran. Sa madam finn ramas so kas. Li fer boukou zefor. Malgre ki laz 2 an sa zanfan perdi so papa, sa madam finn travay, finn donn sa kalite konesans ki sa zanfan, dan so zenn laz, li'nn resi memoriz Quran al-Karim par ker. Pa zis li memoriz Quran al-Karim, sa mama dir, "Mo anvi li vinn kouma Imam Malik." Inn fer zefor, inn travay, sak sou ki pe gagne, li'nn met dan konesans, li'nn investi dan so zanfan. Ki kalite investisman ki sa zanfan, kan inn fini vinn hafizul Quran, Allah finn met enn barakat dan so ilm, li finn vinn muhaddith. E dan so zenn az, sa zanfan deboute pe fer bayan. E pli tar, Limam Ash-Shafi'i rahmatullah alayh dir, "O bann beta, sa zanfan ki mo pe dir, momem sa. Mo mama, par barakat dwa de mo mama, dan mehfil Imam Shafi'i rahmatullah alayh, kot pe fer eloz de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo mama finn donn nesans Shafi'i." Donk sa barakat ki ou gagne kan ou asiste enn program kot pe explik ou shan de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E dan sa bann program, zame ou sorti lame vid, sa mo bann frer. Zame ou sorti lame vid. Dan Al-Mu'jam Al-Awsat, enn liv ki finn ekrir par Limam Tabarani rahmatullah alayh, sa hadis la dan tou le de liv, Al-Mu'jam Al-Awsat e Al-Mu'jam Al-Kabir. Dan Al-Mu'jam Al-Kabir, li trouv dan 1509. Dan Al-Mu'jam Al-Awsat, li trouv 237. Sayyiduna Abbas radiyallahu ta'ala anhu, li dir, sa frer finn fer enn zoli naat, finn koz lor douroud ou salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me ou pa'nn konpran parol ki pe dir ladan. Sa hadis ki mo pe al dir la, la, sa mem naat ki sa frer finn lir. Ki finn dir Sayyidina Abbas radiyallahu ta'ala anhu? Li bon pou kone, Sayyidina Abbas radiyallahu ta'ala anhu, sete tiatia de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma li'nn amenn iman, letan pa pou permet mwa explik ou sa, parski rapel, mo ena enn hadis pou explike, Sahih al-Bukhari, 65, 60. Zis ena yakin lor seki mo pe dir ou. Sayyidina Abbas radiyallahu ta'ala anhu, kan bann la poz li kestion, dir li, "O Abbas, ou tiatia, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou neve sa. Donk, kisannla pli gran la, ou oubien li? Ou tiatia, li neve." Li dir, "Ou'nn bien dir, mwa mo tiatia. Par laz, mo kapav pli gran ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me par konesans, li boukou pli gran ki mwa. Par barakat ki li'nn amene lor dunya, li boukou pli gran ki mwa. Par sazes ki ena, li boukou pli gran ki mwa. E par adab, li boukou pli gran ki mwa. Mwa, zis mo'nn trouv soley avan li, me an realite, konesans, li ena pli boukou ki mwa." Enn tiatia pe dir sa pou so neve. Sa mem tiatia, li dir, Allah so Rasoul, e sa dwa ki nou pe aprann, sa douroud ki nou pe aprann la, nou fer dwa ki tou selwi ki fer amal lor la, so thawab, sa zanfan ki'nn pran nesans, li gagn li. Osi lontan ki nou lir li, sa zanfan kontign gagn so thawab. Parski nou finn vinn la, ki fer? Sa mama, papa finn fer enn mehfil shukrana, pou ki, ki fer? Allah finn donn zot enn zanfan. Donk so thawab, sa zanfan gagne, inshallah. E ou osi, ou pou gagne, ou zenerasion gagne, amin. Li dir, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou de trwa parol. Tre souvan, ou kone, Ahlus Sunnah wal Jamaah, fode pa li inbesil a se pwin ki tou problem ki ena, ou al get foulan ibn foulan, li net pran enn bout papie, li peze, li dir, "Beta, gard sa dan to pos pou ena baraka." Non, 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 non. Ou pa kapav inbesil a se pwin. Li dir ou selman, pou ki sa taviz la fer lefe, foulous. Met 15 000 dan pos. Lerla li pou fer lefe. Are bevakouf, aprann dwa la. Ou anvi gagn baraka, aprann dwa la. Li dir, Abbas radiyallahu ta'ala anhu dir, sa kelke parol ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan linn termine, nou dir, "Ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, me sa bann parol la, ki barakat li ranferme?" E dan sa mem parol, ou pou konpran la, ki apel mohabbat e adab pou Ahlul Bayt. Selwi ki konpran sa, lor dunya li fer sikse e dan axirat osi li fer sikse. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, thawab, barakat ki ranferme ladan pandan trwa bann ane. Konbien? Trwa bann ane. 1000 zour, alf, 1000 zour, 70 anz, Allah donn zot enn travay pou fer. Ki travay? Tou le gramatin. E dan hadis la, ou kone ki dir? Zot gagn tel kalite travay ki sa travay la, enn travay bien, bien dir pou zot. Dir dan ki fason? Telman ena thawab, telman ena barakat ladan, ki pandan 1000 zour, toulezour, kontinielman, zot res ekrir thawab lor nom de sa dimoun la. Ou imazinn ou, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si mo kominote, si enn mousalman, enn sel fwa, li resit sa dwa la pandan trwa bann ane, pandan 1000 zour, tou le gramatin, 70 anz gagn enn tel kalite travay ki pou fer, ki sa travay la bien dir pou zot. Vedir, pa enn travay fasil, parski ena boukou barakat ki ranferme ladan. Zot bizin fer sa travay la ki ete, ekrir thawab pou sa dimoun la ziska 1000 zour. Ou kone ki sa dwa la? Avan mo explik ou dwa la, bann oulama fer enn komanter lor la. Bann oulama, ou kone hajj, li vinn bien ser mintnan. 300 000, 400 000 pou al fer hajj. Li pa a la porte de tou dimoun pou kapav gagn 400 000, nespa? Sa enn, de dimoun mintnan. Allah, Allah, 800 000. Trwa dimoun, mintnan ena enn mama, enn papa avek so zanfan, 1,2 milion. Kot pou gagn 1,2 milion? Bann oulama dir, me eski to'nn bliye parol de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Zot fer enn komanter, Al-Mu'jam Al-Awsat, hadis 237. Li dir, selwi ki Allah donn tawfik e amal, li fer amal lor sa parol, e li resit sa dwa la 70 fwa par zour. Konbien? 70 fwa par zour, li pa inposib ki Allah ouver enn semin pou li al fer hajj. Ke se swa li 1 milion, 2 milion, Allah Azza wa Jal pou ouver enn semin pou li, pou li al fer hajj. Ki sa dwa la sa? جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. Ou kone ki ou finn dir la? Ou kone ki fer sa ena enn tel kalite baraka ladan? Sayyidina Abbas radiyallahu ta'ala anhu, li explike, li dir, ki nou pe dir, "O Allah, sa travay, sa mision ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn vini, finn vinn fer lor dunya. Nou, sa labous ki nou fer pese, sa lame ki nou fer pese, sa lekor ki ranpli avek pese, nou pa pou kapav rekonpans li. So rekonpans, de la meilleure façon, ou mem ou rekonpans Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, de la meilleure et de meilleure façon pou sa travay ki li finn fer pou ki azordi, mwa, mo mama, mo papa, mo frer, mo bann zanfan, mo konesans, mousalman, e nou finn erit trezor la ilaha illallah Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, nou rekonet sa trezor la. E o Allah, so rekonpans, pli meyer fason ki ena, ou mem ou rekonpans Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Celui qui récite ça une fois, pendant 1000 jours, 70 anz ekrir bon aksion pou li. E deziem, bann oulama fer enn komanter, celui qui récite ça 70 fois, alor Allah ouver enn semin pou li al fer hajj. Nou get mem hadith. Limam As-Suyuti rahmatullah alayh, li dir, celui qui dit, اللهم يا رب محمد، صل، اللهم رب محمد، صل على محمد وعلى آل محمد، جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. Allah, Allah. Inn zis azout de trwa bout par devan. Ki ou'nn azoute? Allahumma ya Rabba Muhammad, salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Samem tou ou'nn azoute la. Eski ou kone so sawab ki ete? Limam As-Suyuti rahmatullah alayh dir, selwi ki Allah finn donn li tawfik. E kisannla raport sannla la? Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu. Kisannla Jabir bin Abdullah? Allah, Allah, Allah. Letan pa, nou ena enn problem a Lil Moris, letan. Letan fer defo. Sayyiduna Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, li dir, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir. E li'nn resit sa bann parol. Limam As-Suyuti rahmatullah alayh fer enn komanter, li dir, selwi ki resit sa parol, selwi ki resit sa parol la, par baraka ki ena dan sa bann parol, par baraka ki ranferme dan sa bann parol, Allah Azza wa Jal fer maghfirat selwi ki'nn resit sa. Mama, papa de selwi ki'nn resite, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah Azza wa Jal, li pardonn so mama, so papa. E li pa terminn la. Limam As-Suyuti rahmatullah alayh, li dir, selwi ki'nn resit li enn fwa, Allah Azza wa Jal pardonn pese de so mama e so papa, e deziem, le jour du jugement, Allah donn li tawfik pou lev ansam avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Donk nou fer dwa ki Allah Azza wa Jal donn nou tawfik pou fer amal lor sa bann parol. Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou, ek vagman mo explik sa hadith ki mo ti dir ou, Sahih al-Bukhari, 6560. Ou kone kan vinn dan bann program de se genre, fer li vinn enn labitid. Fer li vinn enn labitid, ninport kot ou tann dir ena enn gran dimoun finn vini, ale al asiste. Ou kone ki fer? Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha dakhala ahlul jannah fil jannah, wa ahlun nar fin nar." Li dir, kan pou ariv sa zour la, kan zizman finn fini pase, bann abitan dan al-jannah, dakhala al-jannah, zot pe rant dan jannah. E bann selwi ki bizin rant dan lanfer par zot prop aksion ki zot finn fer, zot pe rant dan jahannam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, bann selwi ki rant dan jannah, Allah donn tawfik ki nou form parmi sa bann dimoun la. Li dir kan nou rant dan, sa bann dimoun finn rant dan jannah, zot pou fer ziyarat Rabbul Alamin e pou ena enn parol lor zot labous. Dan Soura Al-Baqara, Allah Azza wa Jal ki dir, deziem sapit ki li dir, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa aqimus salah wa atuz zakat. Ensuite, warka'u ma'ar raki'in. E res avek bann selwi ki fer sajda. Res avek bann selwi ki fer namaz. Ki rezon? Ki hikma ena ladan? Alor sa hadis pran plas. Li dir kan sa bann dimoun, bann jannati dan jannah, zot pou koz avek Allah, zot pou dir, "O Allah, se enn imans faver ki ou finn fer ki nou'nn gagn jannah zordi, me o Allah, nou ena enn dezir. O Allah, nou ena kelke soz pou dir. O Allah, ki koumsa lor dounia, mo ti ena foulan ibn foulan, mo ti ena mo bann kamarad avek ki nou ti abitie fer zikr, nou ti abitie fer program, nou ti abitie lir naat, nou ti abitie fer Fatiha, nou ti abitie avoy douroud salam lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ansam. Ramadan, nou ti pe fer qiyamul layl ansam. Ramadan, nou ti pe gard roza ansam. Ramadan, nou ti pe al fer Fatiha dan masjid ansam. Nou ti pe fer nou iftar ansam. O Allah, enn parti nou trouve dan jannah, me enn lezot parti nou pa pe trouve. Intel, e zot pou dir nom de sa bann dimoun. Intel, garson de intel. O Allah, lor dounia nou ti pe fer ibadat ansam, me nou pa pe trouv li." Allah Azza wa Jal dir, "O bann selwi ki mo finn anvlop zot avek mo rahma, zot, zordi zot dan jannah. Zot pe demande zot kamarad kot ete, ale. Ale, al gete. Selwi ki zot rekonet dan jahannam, bann selwi ki pe brile dan jahannam, zot rekonet zot, setadir zot pe trouv zot bann kamarad dan jahannam, ale al gete." Alor sa bann dimoun pou verse, pou gete, dir, "Oh Allah, intel, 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 nou kamarad sa, lor dunya nou ti pe fer ibadat." Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, dir, kamarad ki ou finn fer lor dunya par mohabat pou Allah ek Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, sa mohabat la, le jour du jugement, sa bann kamarad la pou dir, "Oh Allah, parey kouma nou pe fer ou ziarat, nou anvi ki nou kamarad lor dunya avek ki nou finn lir ou kalam ansam, oh Allah, zordi, zot dan Jahannam, nou pe demann twa, pardonn zot, oh Allah, donn zot tawfik pou rant ansam avek nou dan Jannah." Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, dir, par barakat shafaat de bann sol, de bann ahlul Jannah, Allah Azza wa Jal pou tir bann dimoun dan Jahannam pou redonn zot Jannah. Sa bann program la, ou pou profite si vremem ou ena iman. Donk fer, e Limam Hassan al-Basri, nou terminn lor la, answit nou frer pou lir bann hamd, bann naat, bann nasheed. Limam Hassan al-Basri radiyallahu ta'ala anhu dir, parmi bann pli gran lansegnman ki ou kapav donn ou zanfan, montre li beta, kontan enn kikenn pou Allah. Beta, frekant enn kikenn pou Allah. Beta, fer mohabat avek enn kikenn lakoz Allah, parski sa mohabat, si vremem ou'nn fer pou Allah, sa mohabat li pou vinn enn lasenn pou ris ou pou amenn ou dan Jannah sa. Donk nou fer dwa, parey kouma nou frer Imam Shamim finn donn nou linvitasion pou vinn la, nou fer dwa ki Allah Azza wa Jal donn nou tawfik pou gard mohabat avek bann aimma. Allah Azza wa Jal donn nou tawfik pou respe nou bann gran dimoun. Allah Subhanahu wa Ta'ala donn tawfik pou nou fer amal lor sa bann parol. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.